Engka ang joto non request kaisi nai norok nong ni microphone song no mute tonbai sidi seng tabung no chenglainai engka ang jot jotono no sanja kaham Jisu Christ ni mungbai jotono nani kha kaham te chiba yafaro norok jotono lamsugo tini sarigo haina hai tini ani tini pandawo mo angno sakbai thangno moderator ani mungka Stephen Debbarma tei tini sing balai tonthago sin bisingo sini Dimapuro agi bo pastor tongmani aroni je borok da dama kisano neng help da khaimano borok tam se kamu Borok Tripuri Baptist Church. Borok Tripuri Baptist Church ni former pastor engke bo tabuk sing bai sin hawo tabuk sin Tripura no tongo engke bono tini manene belaino tonthogo padige sing tini panda chengna ni sekang puila wo zorano kaitono ya phalainai padige ang joto ningi palni ngai ne ang suriwana surinai chugna hane afano no belaiken Hambai Kaitor nungsung haino hai sapta kaisani yagulo nungsung mo haike oro nung of platform ni bisingte zoom ni bisingte Lord ni mungi kuthumna ni nungsung jora re pikeno na Hambai temo haike no Kaitor no Hambai especially no tebo Hambai maruo tini sini bisingo Lord sing sini pastor Bhaghya no bo mangkha bonyo nung use khadi Kaitor nini sajlano tini Lord as your vessel Kaitor de bonini je kok tunnani kok tu phainani abono nung Kaitor nini sing joto ni sakon nung hammari khlaidi maken pandaw podre pod je khlaijangnai tongmani rechabjangnai tongmani bebagono Kaitor nung hamri khlaidi nei ojorano ninthani yapori Jisu Christ mungoi afa Kaitor ninthani surisano amen pandaw mo hayengnai tini sini pandawo singno tini praise and worship lead khainai takuk khakchang Debbarma ga Bible reading o tongo sini brother Kathar da Kathar tongnai ga abon yagulo singobo hablainai sini je Bible ice breaking session ni through thi sing je quiz competition khlaimani je mentimeter te khlaijangmani abono sini tini sini takuk khakchang bo lead khainai aboni yagulong nai sini bachai tini bachai pritibani bo tini sungno hain hai him kaisa introduce khainai te him ni writer ni tine bo writer ni somonde bo sung tini saikhnar nai engka abon yagulo jorano sung pastor na ba haike sung ya phari thanglainai phaidingka puilao na jorano sini takhu khakchang no ya phanai ang khakhlai nang ready tongna hanai ke phadi sung praise and worship ni bagai ojorano sung tabungno no ya pharo Hambai zoran bagai phaidi hai ke sangkai tono lob layana sang resab lainai sang puila resab layana cruise facing ano tidi phaidi sang resab lainai cruise facing ano tidi Jisu ni Debbarma thang mani thei phai ka Calvary ni orma O cruso ani le cheng sa ayang tenar soft true leng lawe tong sina Cruz to love
yoge hamzang mang kha thang nai sani pohor anola mafnuka o cruso ani legend sa ayang tinar sofru leng lawe tong sina Kaitor ni sazlani cruz berkabayang nuka leng lama anoredi ano juba faidi o cruso ani legend sa ayang tinar sofru leng lawe tong sina ang lenai singgay tonggo boy to bay na bonitong tayo sogna ayang tinarole o cruso ani legend sa ayang tinar sogro leng lawe tong sina Phaidai ke sung te tangsa resab lainai te tangsa resabi sung Kaitor no lob lainai abo pai ke ang hain hai chini ti phang no zora refinai Phaidai sung lob laina or resabung bai ang ba chawi afani thani thang nai se Ang bacawe afani thani thang nai se ani beskang menak tong kha ano hamzang nai sale sang sarok kha afano ka sum so klaya kwai tong tru bo hamzang ma thang maya kha ki file ru tong kha bo ano hamzang go Afani no go aserang ritong bayo Wanayawe itong mano Mayo kuye og buksang kay deyang tayna Tamo bigra sum so klaya kwai tong tru bo
Afani ang tong trube lai tong togo Sengsar nai to ang nukmano Afani no ang tong fruan ikatango Ang nakarsa na itong naise Sumsoklay ang kway itong true Bohamsang matang maya Kakifilay rutok tongkay Boano hamsang ako Hambai hain hai ang ozarano tinin ichin tifangno yafaro Hambai Belaikan Hambai, sini brother kakchang no, paidike seng tabuk ozora no, sini brother ketarno yapanai, Bible reading ni bagwi ne, hai kang tak request kane, sini brother ketar jodi sengbai, ang kakle ai to so ang tawo ozora no, sini Bible reader no, tini ozora no yapanai. Lawo, jotono sanja kaham yafaro, joramama ni bagwi sini tifangno Hambai yafaro. Paidingke ang joto ningganyai elamang ni kok ang kuk tangnai 2 Timothy chapter 3 verses 15 isimi 17 jora pali ang pori nai nang serai fangsini simi elamba ketharno siwo thanai sawi mano a elamba kethar Kristo Jisuno poito paima bisingtui muthangjakna ni kokno nono frungi mano Elambag ni beba kogno Kaitor by koboljagui simani abo kubinno prangthani chugo tatalno tatal hnei phunuk thani chugo samongchaya no sarathani chugo pia kahamke tongnani prangthani chugo abo tuike Kaitor ni borok sugui mano joto samong kahamni bagui bini nangmani manoi bebagno mano Kaitor bini kokthai poriman bisingtei Sengjoto nono Hambai kuplum kare thung. Amen. Da ketar neng teisa pori fi da man pino. Sure mano. Hading yang hai pori finai yang repeat khabinai ang nainai 2 Timothy chapter 3 verses 15 isimi 17 jora. Hading ke norok amai baksa naiman. Nang serai fangsini simi elamba ketharno siwo nai sawi mano A elamba ketar Kristo Jisuno poito klaima bisingtui muthangjakna ni kokno nono prangi mano elambag ni beba kokno Kaitor by koboljagui simani abo kubino prangthani chugo tatalno tatal hnei phunuk thani chugo samongchayano sarathani chugo pia kahamke tongnani prangthani chugo abo tike Kaitor ni borok sugui mano joto samong kahamni bagui bini nangmani manoi yabagno mano Kaitor bini kokthai porben bisingtei sungno hamri kuplum kare thung amen ang jora yafaro sini dinini tifangno sini brother Stephen Belaikan Hambai, belai serai ke pori thamoni bagwi ne, Kaitor no mohike no boni samongo no tebo use khlaitung, paidike seng tabuk sini ice breaking session ni bagui nai seng ang kakle nor bebong no pori bai khana ready na tongbanya nai paidike seng ozora no tabuk sini ice breaking session no lead khainai sini takuk khaksang no ozora no yafaro Hambai ozoran bagai o ice breaking session tini quiz competition ni bagai zoraman bagai ang puila no chini standings ba 2 sessions ni yagulo chini results tamang sawana sabo first tong te sabo second te sabo third fourth fifth chini first tong o chini takuk olin abapai second o chini bukuk azi third do chini bukuk priti
fourth bukhuk eli tai fifth chini bukhuk salu hake tini chini session 3 nai mentimeter ni wishing tei ang wansugo norok jotono tiar ngna hanai hake ang expect khlaio norok jotono kaham ke participate khlaina hinai tini hake ang norok no group o bori rekha chato chini menti.com code kha 88214361 ang khulukjak norok sin kang ke habi mannai 88214361 hake norok zoom app no minimize khainai norok google app tei ebakhe google chrome tei phan thanginai menti.com hanai norok habi mano phaidi heke sing tini ni chini session 3 no sing chenglaina tai ang wansugo norok jotono kaham ke prepare khlai khana hanai tai tini ni chini session 3 ni round kha 5 options round ke belaino interesting nai tini hingka ke questions ni options kabang answer kabang 5 options tong nai je correct options choose khainai je correct answer choose khainai first time o zora komo bono marks kabang man nai phaidi haike ang wansugo norok tiarang na sab hapka ang naigranai haike total 9 participants tau bo habiman ko code kha 88214361 chini total 5 sessions tong nai tabuk phano first by second sessions pai phano asak score kabang ya ko norok jotono o session 3 4 5 ni bisingti phano top 1 ong imano top 2 ong imano so ang request khlainai norok jotono habdi hinai nei total 12 participants kha tekeb da tongko sing srapsan aisingnai 1 minute abo pai khangkeno chengi thanglai sinai so tini ni round kha 5 options round question klainong nai haipano options kabang norok je correct option no norok choose khaidi the jesek time common norok answer imano asak no norok dakti answer points man nai phaidi heke khoroksa participant habo te ongkhorongi tongkha isa problem khana connection ni sing tabuk bonai singnai 11 kha haike chengi thanglai siwana 12 participants 12 participants okay do haike chengi thanglai sinai question belai noklai kabang man expect khlaina question no sabjani naisingi tong habna naiyun samoba hapka nai ko question cheng khanok naisidi who did Herod Agrippa kill with the sword past options Matthew Andrew Thomas Peter James 3 connection issues khana bagino je bakiro grimalia correct answer kha James ang ani yang punus nukjak li option nukjan pai thang pai kha haidiba 17 seconds tong blood time asuk bai da nucleus ani connection fail khana connection problem khana the kokri nang rank panon tong kho Phaidi heke sang nailai nai fastest sabang kha fastest in bukhuk aji second o chini bukhuk eli te third o chini takhuk bapon Phaidi next year omani answer sang nailai na Acts 12:1-2 about that time King Herod Agrippa began to persecute some believers in the church he had the apostle James killed with a sword Amo belai no simple question joto no expect like hani ang wansu go tai abono hambai pade ke sing next question no thang lai nai next question ni bagi norok tiar tong di ang wansu go norok nugan hanai nai ang enter sin sinai 12 participants tabuk ke ang enter sin ka question Which was the first place where Barnabas and Paul sailed from Seleucia for their first missionary journey? Buzaga Barnabas by Paul sail khaithang borongni first missionary journey wo. Options Crete, Pamphylia, Cyprus, Pisidia, Cilicia.
te korok answer yako. Correct answer ka Cyprus. Belai no kelai pai sing answer Nailen leaderboard. Cyprus ka kaisa island aro borok puila thango. Barefoot contest hani ang sinilia ulo norok ni asol bung sasidi. Fastest ka chini takuk epis. Thaipan overall tongo 2 questions ni pore chini bukuk azi second chini bukuk eli. Omni answers ang Nailen. Paul's first missionary journey, Acts 13:4. So Barnabas and Saul were sent out by the Holy Spirit. They went down to the seaport of Seleucia and then sailed for the island of Cyprus. Norok joton porikha na abin kabang man answer ka, correct answer ka. Paidi next question thang lain ang enter sinsinai. Who was stoned at Lystra and supposed to be dead? 14:19. Sabo pathor khitar zak. Elymas, Paul, Barnabas, John Mark, Silas. Time kisi sa tongko answer by the 10 participants rekha, 11 participants rekha. Correct answer rekha Paul. Tang male Paul pathor khitar zago. Tai bono kuthai hinai nai yakar rekha. Ake ulo hongke hepan bo thilia bo thangka. Phaidi heke sang leaderboard Nailen. Fastest chini takuk olin or question no. Tai overall 3 question ni pore. First tongo Eli, second Azi, third Epis. Sang omni answer sang nogo. Acts 14:9. Then some Jews arrived from Antioch and Iconium and won the crowds to their side. They stoned Paul and dragged him out of town thinking he was dead. Paidi, question number 4. Tiar tongdi. Question on screeno. After being severely beaten with wooden rods, what were Paul and Silas doing at midnight in the jail? Praying and singing hymns, sleeping, crying out of pain, writing epistles to the churches, planning to escape. Borok sengnugo borok buzag mani te buzagi painai borok resabi tai suri tongmani. Jotono answer correct no rekha. Paidi sing leaderboard Nailen. Fastest chini takuk olin. Hypano. Tabuk 4 questions ni pore overall buhuk aji apai takuk olin tai third nga chini buhuk eli. Hake tini ni session 3 ni last question. Norok tiar tongdi. Omon decide khainai tini ni winner sabo. Te tini ni o marks no sang add khlainai sang nainai sabo top 1 no tong. Sengoro X 16:25 tai 26 onugo borok buzagi paipano borok resabi tonglayo tai afro ajomsa earthquake phainai bangla phainai ko arotam no khumale bebak duga rock. All the doors immediately flew open and the chains of every prisoner fell off. Aro sung nugo aro ni khoroksa jailer believe khaimani. Paidi heke sang next the last question tinin bagai. Question number 5. Kelai ang enter sinka. What doctrine caused some at Athens to mock? Jeffru Paul Boronokok sapru bu doctrine no tine borok mani laikya. Water baptism, crucifixion, repentance, resurrection, sanctification. Khorok ni se correct answer ka te bebak no chaya chalia
फायदे है के संग लीडर वोट संग नाइले है ना सब नी चाखा ते सबो चिनी ताखुक ऑलिन बाई चिनी बुखुक आजी ना ओमनी करेक्ट आंसर वो तिनी नी विनर सेशन नी विनर का बुखुक आजी संग फायदे ओमनी आंसर बनाइले है ना और Acts 17:32-34 onogo when they heard Paul speak about the resurrection of the dead, some laughed in contempt, but others said, "We want to hear more about this later." That ended Paul's discussion with them, but some joined him and became believers. Among them were Dionysius, a member of the council, a woman named Damaris, and others with them. So belai na Hambai norok joto no kaham ke no tini participate khlaikya tai ang wansugo norok bo X ni obija pori nai Kaitor norok no kabang ma kok reveal khai tong na hanai ang nijibo Kaitor ni kok no srengai tongo tai Kaitor ni fola tharbai bini sagri rok bahai ke samung tangai tong sung nugo tai kabang ma hamyarok hamrumani sung saimano phaidi heke chini buskang ni session 4 botong kho tai 5 botong kho abo all session rogo bo norok kaham ke participate khlaidi nei ang norok no koyo haike haina hai hambai rei nei tini ne chini tui fangno ang ozora no yafaro hambai belai kena Hambai sini takku khaksang no tini ni sini ice breaking session no hai nai thok lead khai thang bagai ang wants to go joto no oje quiz rok ni bisingti kabang mano sereng mung rok man tong nei abono phari gaseng sini pandano follow thanglai nei sini tabu buskango seng tabuk sini batsai priti bani no seng jorano yafanai botini sini buskango kaisa him tu phainai te aboni je him writer ni boni je bono be introduce khainai se bahai ke sijaka tangni sijaka ba sabo sine aborong no bosmo ba shukur bi sai khnar nai aboni ya gulo no ang sini speaker no coin ne ready tong di ne ang jorano ar chamung ya gulo speaker no jorano ya phanai age phadi o jorano seng tabuk batsai pretty bani no ya faro jotono no sarik kaham belekeno mane tongthogo omo hairoke sing khlalai tongman man bagai teibo hambai marwo ni boskuno borok ministry no platform no naikoli tongnai bo ano omo heke sana ni jora kaham man bagai ang tini o himno no resapna niwan sugo Jesus ni kising kaham hengke obon no obon tui no o sinai writer ni mane o himni behind story eba khaiba o writer ni bini life story bo include ngo karon bini life bo jeta goti man bagin bo or samorong no seimano kaham kai gai puila no obo kaisa preacher Joseph Scriven by Sijago or sabmo mane famous world ni famous 10 him ni bisingo bonobo badri mania bobo famous no or top 10 no bobo khobjago or sabmo no sijakha 1855 hinkai or Joseph Scriven bo assignment hinkai 1820 Ireland no hinkai bini graduation khaika bo Trinity College in Dublin bo or samung simani hinke bo bin bumano bo jokon Canada tongo buma hinga pro Ireland no afro bumano santonarnan bagi siforman okay salsa o Joseph Scriven bo bini sere phangsini simino kothai tongmani bini ekdom bayap kaham boroi bayap bobai kaijakna ni bagai engagement ngi paikha engagement ngmani pore bini kaijakna ni salse phai tongkha khana hai salok bo kaijakna tiniti jino hangake bo samudro kologe thithangka angkai no Joseph Scriven belai kino bokha baijakha
bo wan suk mani bini kaisa friend kaham tong mani a friend bai bo bini tong thok mani bini dukho nang mani bini kosto tong phro rogo mane bo je wan suk mani bo bono jotono share khlayo omo hai friend kaham bini tong mani tei abo baise bo kaijak nani bagi kok thiging thaka ni bo je asuke tong thok tong mani bina tong thok marok bina wan suk marok jotono pai thangbai ka henbaga bo balai khena bokha thijaka balai khena bokha thijaka ge afro khena bini kaitoni samungno tangnani turning point namani afro ke bo plymouth veteran nei korok by influence khaijagei bo missionary minded ngai bini hamjak khungma buma khoroksa tongmano yakarei Ireland yakarei bo Canada o thangka Canada thangmani ulo bo aro bo haino hai te khoroksa bori bai kaijak nan bagai engagement ngai paikha unluckily bo abri bai bo kaijak manliya abroi bini bo mungkai Eliza Ross 1860 o kaijak nan sekang no kisisa sekang na abo bo pneumonia ngai thangka haino hai bo te sab khabai jak jauka bini bukha ekdom baimang se tongsio kaisan por kaisa aboni ulo hungke kaisa church ni bo pastor ngi tongkha a church bai no naikol tongjak kaisa ashromo afro ajagao brisik bura handicap rok mo phakrem haibra rok tono abrok no bon nukha nugi brok no khairok jakha brok no khairok jagui Sermon of the Mount no bo afro literal ke nawi brok bai no tongkha brok no naikini khlai bol rok philei mami rok songoi chari khanewai omake bio kosto jibon mane tongui tokha অথচ bo gnang nok ni borok no si kaisa mo pha gnang bo sa gnang nok ni borok no omake bo kosto khai tonge aro borok no naikini khlai tongkha aproke bo borok no omake nai tongte bo bumano muitu manjakha bumano muitu manei bo afrukai no 1855 hongka kai bo o himno bo bumano sihorka haifano 1855 bo suyu hni hinpano bo theinani kisisa sekangse a himno Joseph Scriven no suyu hni tabuk mane ulo borok rok saiman bai a him hingke kaisa kok tangse bini bumano bo boyo sungjak ba hamyarok nungi tongkhana bono santanan dinan bagi sihorman ina chithi ba kok tangni heading hingka kai norok suri phlaimang tongdi pray without ceasing bo mahke kok tang sika bo uro samung abo ta kok tang bo heke mono sihoro tei bo explain khaika ajaga bo bebak no suri ma bai khai kaiton thani ya fardi omorok bo suyu asol himo hingka kai so English by take it to the Lord in prayer obo 8 bar sijago haipano chini oro samungo hingka kai oro 3 barok singnai oro asol oro samungo hingka kai 8 bar tongo haipano oro askerei bebagono kaitoni thani suri ma bai tubudi যেমন chini khabai fru khabai mungno chini lengrung mungno chini bebak no song kaiton thani tubunan bagai bo bumano sika mo hake kokton aro sabmung Isaiah 48 ni 18 Proverbs 18 ni 24 te Mathai 11 ni 28 rok no bes khai sijak aprubo emon khaino realize kha bo akok nu sititi rogo sungzaro chini good friend chini share khaijaknai kaham hamya tongui tongo hai kaiba bo gring thangman pore bo chini omo hai share khaijaknai borok rok gring thangya bini saipano teibo kaham kising chini tongo chini Jisu Kristo china kising kaham no sung jotono share khaimano bo okok no
sihoro omo haike no bo bin mano ma kok tun simani no ek somoyo hike bahai ke bo England no press o publishing gi thangka omo haike charge o himna resab dakha omo haike no sung bataw obo no resab lai tonglayo hike bo thimani hingke kai 1886 o 10 August o thiu bin thimani bo kisi sa history tongo bo bini friend by Kaitor mo suri lai tongmani suri bai ka hingke bini friend hingka kai ongkori thangka arum ni hingkai srapsa tongi bo tesa hapai phirpru hingkai no bo bina friend no nuklia biang thangka saiman ya haipano ten dino hingkai tiyo kopung sajak kai kwthai ke man hingkai shortly ang mono musung no sanai hingkai oru samung no ang tabu norok no kisisa o himna rosabai khnarinai pokprok bai masuk sajang Jesus ini kisingkah Sini bebak sumsukha Sini ko Kaitor ni thani Ke tong thok Manna Bini tong thok serom liya Dukha kosto manjakha Sini pani thani shanke Dial bebak pai thangna Andong ma bebak pai prubo Debo dukho kosto Poito mano takip sidi Bono ring mang se tong di Bo hai kising boromana Sini dukho rujuna Jesus ini dosa siwo Shuri mabai nengrom di Jepro seng lenggui tonggo Rimani bai sundrowo Joni lagi wotong di Bono ring mang setong di Jai ti brorok nai slep probo probo boring tong di Bini kore wakti ke Aro sang mamana Oke asuk no Hambai ang teisha tei phangno jorana ya phare dewo Belaikhana Hambai bachaino singno tini je o je gan sine what a friend we have in Jesus introduce kemani belaikhana Hambai mohaikena finance logo bo ang wansugo bachai singno tebo
omai ke gan ro introduce khain hanai nei omai ke sini knowledge bo sini Christian music oboni bishoyo sini knowledge dongna ni belai nango ang wan sugun norok obon bisingti bo sermung kabang no manan hanai nei phadige sing tabuk lelai lia sini tini ni speaker muchang Bhaghya no Bhaghya Debbarma former pastor Dimapur ni Borok Tiprasa Baptist Church ni former pastor no sen tawo ozara no yaplai nei phaidike ozara no pastor no ozara no yafaro Jotana no sari kaham Kaitor no belai kena Hambai marwo puilawana mahai jara kaham sungno hain hai repika Kaitor mahai din hamya jara roko phano Kaitor sungno mahai jara kaham rakha online ti phanang thang jiska phanang zoom ti phanang thang sungno Kaitor ni mumbai khlai hain hai kuthum lai pinani hain hai khorsa tai khorsa poito rag lai thani wa subalai nen bagai Kaitor sungno jara mahai Kaitor na belai kena Hambai tiba Hambai marwo je zoom ni je leader hay ko je host khai tong nai no belai kena Hambai tai oro joto tong nai joto participants je nai joto members tong nai rokno Jisu Kristo ni mungbai khlai ani khapang ni hamjakma tai ani nukhung ningai tai ani sak ningai ani motha ningai bo norokno joto no sini khapang ni hamjakma tai sibai yafaro ang khaklai joto no kaham no tongbai na nai hampir nama sungo sini ata mark nopo bo ano oro invite invite no hunsinai ano oro participant no ano bo khoboi nai katai oro kok chanan bagai jara bono ano ring horainya heke participate khaidin nai jara mai bono bo special khlainya ang bono hani Hambai mar firo phaiding ka angasek kok ma sana thanglas direct tini je message na hack sing elambak kisisa wansur lamen aja kon thangnai norok tongkang ke elambak jati no gana wa tongkhe norok angoi baksa fildi gana wa kari hingke norok khanawi tong manai ang sahib rong kong porinai english by ang KJV version simi porinai tang hingke ang college ni simi no ang KJV ni use khepema bai ang omono no porijago ang bagang KJV version ni sim porinai 2 Timothy thachungo sini je elambak thar porinai bo porikha man abono nang porinai 2 Timothy 3 15 16 and 17 2 Timothy chapter 3 verse 15 16 and 17 KJV version sim ang joto ngene kisa porisinai or hai hini sawo and that from a child thou hast known the holy scripture which are able to make the wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus 16 all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine for reproof for correction for instruction in righteousness 17 that the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. Ang kisisa surinai. No hayong bay hayong no sanamnai sini subrayong Kaitor no belai ken Hambai marwa apa nang hamjak ma bay khairok ma bay khlai sungnok sak ka hamri tonkha no belai ken Hambai apa Kaitor te ni musung ma bay khlai sing tini waro online tin zoom ti khlai sing nini kok thaino sirnan thangi tongo nang sung jo tono no phola kathar bay khlai subadi nang phola kathar bay ke seimane a kok no sung phola kathar bay khlai nang sung no subaya ke sung busui manya Kaitor ambangai nang sung no nile phola kathar bay ke subadi hingir bak ni thanya phari Jisu ni musurisano amen ang omono the sufficiency of the scripture hanyang topic renai the sufficiency of the scriptures nor kabang ma preacher ok ni bisingte kabang ma pastor ni bisingte hayaka kabang ma message elemi rok ni bisingte khlaine o bars no norok hayaka o passage no norok khanajak ngai mano haipano topic alada alada ba norok khana mano hayaka same topic phana norok khanajak ngai mano the sufficiency of the scripture oro sing jotono chhaimano mo Paul ni ingin ke last letter मतलब no Timothy no bo kok pai thak sanamo sungmani bo kok pai thago kabang ma mo tharok no ha kabang ma onya bor rok no bo sahoya sabno sim bo sahor ke Timothy no sahor tangeng ke bo Timothy no bo sak pai thang
tiyei nai bini logo tiyei bono phurungai kaisa bini disciples namja khaika bini kaisa successor nei bo kaisa wansogo bo thangmani porewo bo je phurungmani bin doctrine no tei tongnai khaika bini kokno tiyei nai pirnai khaika bo pirmani doctrine no tei tongnai bini successor nai hine bo wansuk mani bai bo Timothy no khasuk changjang mani bai bo kok pai thago theina nogo bini jati gustirung pun sahoya bo ang theina nai ka hine sahmani abo bo jaga sapno sahor go bo Timothy na se sahoro Timothy ka sungjoto no sawi mano bo ke epismo to khoroksa pastor mi tongnai pastor ke bisingo bo khoroksa sikala oro bo tam hne sang ka sung sodon porikha tam hne sang sodon simi sangai porikha ka tam sang ka sarai function ni simino Timothy bo elambak ka tharno sawi mano ne cho elambak ka tana sungjoto no sawi mano Timothy no ke sarai function ni simino bini nana Timothy ni bin nana bono Sunday school okno singtau phurngi talang ba hai abono sarai function ni simino elambak ni kok rokno jogong kana singjok na samino sumai ke samni bisibak phurngku ko sumai ke samsin bor ro besap tong aboni borok je Timothy mas phurngmani abo ke bo sarai function ni simino elambak no je elambak ko je sajak tongmani aborok bo bebak no sarai bebak no bo sawai mano ama hai khlaino tiniwo sing oro tinta point tikhlai nailene knor kabangma point tikhlai pano wan sukjak ni tongmano ha pano ang jotun se nangkuk mani ha ka jotun sai saiman jakuk poino no ang tikhlai sing wan suklai ne oro sing tinta point tikhlai manai scripture is sufficient to make us righteous ha ka justification second point of sanctification scripture is sufficient for sanctification and last also manai scripture is sufficient for glorification first thing justification in definition sing jotono sawi mano justification in katang ke sing justification ka puna sing set apart no oro Timothy na Paul tamni sahorong ke nung serai function simi elamba katharno siwo henei henei sawi mano elamba kathar Kristo Jisuno poito khlaima bisingtei mothangnani kokno nono phurungai mano oro sungpuila won mano elamba kathar ha ka je scripture omo borokno ha ke Timothy no bono tamo khlaiman je bosrai function simi serngri phaimani je serai function simi bo phurungai to phaijakmani je bo mas sermani abo bono tam khlaiman abo bono tam khlaiman ko bono justify khlaiman matlam bono mothangai mano ani saw singoro elamba kathar bono mothangai mano choro je srai function simi bo serngima phaimani elamba kathar ke bono mothangai mano ne Paul saw ora sing mothangai mano ne mane or je justification hai ka justify mane omo bum hai ka ke singjotono sawimano elambak pori tongnai ro khaika singjotono sawimano singjotono ro elambak no pori wojotono sing sawimano muthangjak mani haika muthangjak mani buma hai ba haika muthangjak abo singjotono sawimano for example kaisa sanang ka singjotono sini state ni chief minister haika sini central ni prime minister no singjotono siniwo kebo sini yangya tamukhe chief minister by haka je prime minister by sini jakmani ang sini bona cinema hai bo ana sidi sini hor abo hai sing thang jakmani obo sing apply khai tha ka bum hai ngke sing jisuno haka jisuni kothma ka hamno sing porikha saiman ka haka kothma ka ham sing khnaka asba simiya jisu tongo jisu bo phaika thika saiman ka abo haya mothangjak mane ka personal relationship narak mane awna sing mothangjak mane no bum haken ke nung jisuno sinika tai nung jisu bai sinijaka jisuni bum khoino ne ringi man kha awna sing mothangjak mane je oro nono mothangai mano ni mane amang ke bum hai Paul no je samane kan ke nung Kaitor bai sinijak mane Paul Timothy ni sanamang nung Kaitor bai sinijak mane elamba kathar no ni bisingtei khlaioi nung Kaitor bai sinijakai mano abono je Paul samani ga
Paul or Timothy je samani ke elamba kathar nang sarai phangchen simi je sorry polima phaimani sarai phangchen sini je nang sawi mani phaimani elamba kathar ne bisingtei nang Jisu Christ no poito khlaiei Kaitor bai nang sini jagai mano oro Kaitor no nang sinoi mano ama haya Kaitor bai nang sini jagai mano matlab no Kaitor no sini mani abono sing salvation hinya Kaitor bai sini jak mani abono sing salvation no oro je je sing saima oro je man mani ke abono sing justification ni joto sing je definition saimana rak sing joto no saimana justification tam no hon ke simple word bai sana thang ke sing Kaitor ni sini mani ya ha ka Kaitor no sing sini ma bai simi ya tang Kaitor bai sini jak mani sing elamba ro kabang wan sawo Jisu ka thang tong pro bo sawo norok ana subra hina na hapan anglong ni sini ya ni sawa na hina bo sak bai thang no sawo sing joto saimana abono sing Jisu no sini mani shaitan bo Jisu no sini boi nai Bobo kirizani tongon so Jisuno siniya oro Jisuni kok osisaro bini mungno khnaya ko am hai khup kom tabok no jugo tamke Jisu bai sini jakmani Jisu bai bumung khairing jakmani abo tabok se joro belai keno kom abo no justification mana ni ka ka ke mathang jakmani kan ke sing elam bak ni bisingti simi se mana abo no elam bak ni bisingti simi elam bak simi sufficient elam bak ni bisingti simi se Kaitor bai sini jagai manai abo je oro Paul no Paul Timothy no sawi khanar mani abo no singjo no sawi mano mothang jak mani hingkan ke angta sa kong kong masa pero mothang jak mani hingkan ke bumo hai hingkan ke nang Kaitor no sini mani tai Kaitor no sini mani abo no sing tini obo hanyo joto no oro angkha khle joto no Kaitor bai sini jak na na unfortunate ke bukri na angkha khlayo jodi na taw khano unfortunate ngi tong ke doubt ngi tong ke sang sini okra sakar ro bai malai no ro kha ka sini ke bo tong am hai ro bai malai sing sangi mano ke bo kogorok no speaking kri hai ka kogorok busi ro oro kogorok manya am hai ro to kri na bole joto no kogorok speaking mung na na yang pai do khlai abo no joto ke bo kogorok busi tong ha ke ba nakar masano ang puilo on sana tong mani heto no bazar no ngi thaka abo no jodi no sing taw go doubt ngi tong pong ke Kaitor anaba sire sini sini ya Kaitor anim pumung no ba sahor de man manya am hai doubt ngi tong ke jora tongkho sini bagai ni bagai ani bagai jora tongai mano abo no taw khano nang elam bak ni bising te khlai Jisu Christ ni bising te khlai repentance khlai hai ka bo bin thani nakar sana nyai Kaitor bai nang sini jaka mana ni Kaitor ni bumung no sawi mana ni ni bumung book of life hai ka lang mani busa bo sujaka mana ni abo tabuk bo jora tongkho pani ko suk bai simi Paul thagya Timothy ni bo thani hai sapiro tai tamni sang ke or verse 16 or verse 16 tam changa elam bak ni beba kogrok Kaitor bai kobol jagai seimani abo kubuino phurung thani sugo tatal no tatal hanai punuk thani sugo samong saya no sara thani sugo phia ka hamke tongnani phurung thani sugo oro singtam man ke elam bak thar abo Kaitor bai kobol jagai seimani ni sawa ang abo rokna asuk buma hai ke sika tamong khabo sing je mo haisi ama haisi ang doctrine no thanglia je sing agiro kabang ma preacher of sai khanar kan mo grigo ko theo nostos ro no abo hai hino rokna nya aba nang abo rokna sana thangya angro sanctification no talang sinai tangi hor tam changka je elam bak thar Timothy srai ni simima srengmani abo bono Kaitor bono sinir thani sugo Kaitor bai bono personal relationship nar thani sugo tai abo simia oro bono daily samung khlai tani bo bono sanctification khlai tani bo bono sugo ni saw abo bono sufficient abo ni daily bono sanctify khlai talang thani bo tai kunu nangya scripture simni sufficient bono tai kunu khlai nangya scripture bono sufficient khlai saw scripture bono daily bono sanctify hai ka Kaitor ni gana te bo bono talang nani bono te bo kaham khlai re samung kaham khlai te talang thani abo sab suku ke elam bak sugo ni borso elam bak ka tharbon tamkhla abo kubuino phurung thani sugo cho elam bak kubuino phurung thani sugo tatal no tatal hni phunuk thani sugo jodi elam bak sini Christian engnai rokni haka je Jisuno khanai rokni borokni langmao hongkan ke tamong kan kesugno salbrum brum nang sumsok da khlaijak nang sumsok da khlaijak ya am hai khlai phunuk thani wo
kaisa aina hai khlainai sungno phunu goncho o elamba kathar je elamba kathar abo sungno tam khlai phunu ke kaisa sungno aina mo phunu gi tam hai sin spiritual life no nang jisu ba sini jakman kaitor ba sini jakman parbo ni a spiritual life aina mo phunu gi tam hai khlai nang kaham da khlaija khami da khlaija sumsok da khlaija ya abo khlai than phunu thani wo elamba kathar sugoni so tai tatal hin phungsa thani sugo samung sayana sar thani sugon so जों सामुं खलायैनाय जों गोबां मानो जरारागो अरो पल बिनि तिमोथिबो बिनि लांमा रगो गोबां मा सामुं खलायनाय सायाराकमा नगो साकबाय थांबो बहगो बेमार तंमारो बो हामजागै मै यांगैनाय बेमार बाय मा तंमानि रक जों नगो आबरकनि बिसिगति खलायनाय बो तंफोरपानो सामुं सार थादिनो बेबाखनो ताई तोमुं कताल खलायथेन रको बेबाखनो बनो सुबानाय हैनाय पल बनो पाइथाक बनो जे कक्थन सिहरपुर बसा हरो तांग के जे एलम्बा कथार आबो उसुक जरति बनो सुबायमान ओ एलम्बा कथार निसिबि बनो याक्सिबो ता थांग यागारो ता थांग देनय बनो जे Moses Joshua na samani hai tidi orobo bo aba haikeno kerengre ke bo Paul Timothy no permano sen mano bo haike ke tang ke bo thainya no go ha ka bo thainya sampa pur bo omono kok ke sari kelamani oro phia kaham ke tongnani phorong thani sugon elamba ka thani bisinti se kaham ka tong thani kaham khlainani tam ke tongnani tanani aw bebak no sen elamba ko samana awno Christian dok ni bagin ke sen ka mo kaisa guidebook hay ngi thang jasini bahike tongna bahike sanai abono je Timothy no tini Paul sawi kelamani ama haikeno sungbu tini sini langma wo sungbu examine khainai mano sungbu examine khlaiye hayaka sungbu nai mano se elambak ni bisingti sungbu aina on aisuk ma ke nai ne khanke ka hamda khlaija ke tong haimi da khlaija ke tong busu zoratei kaitor bai sung relationship nara ke tong wangkha kaham khlaija kan ke busu zorti kaham khlaija ka haime khlaija ka sung bor su zorti na karsan ka ama hai sung elambak bai ni bisingti khlaiye kaitor ni thaniwo sung busu zorti kermi tong Jackson Kaitor bai sini jagai bo kubun sung no bumu khiri ni tong thaniwo sini wi tong thaniwo omo sung no sanctify ha ka daily sini langmano Kaitor ni gana wo ha ka daily sini langmano Kaitor bai relationship ka hamnar thaniwo abo sung no phorong thani ha ka abo sung no sufficient sung no tai kunu nangya sung Kaitor bai relationship tebo kerengna narak thaniwo sung bojaka manai hingga sung kuno boyomaya kuno onyo kuno kupun boyomanya sung bojaka manai hingga sudu sung oro elabak thar sung manai heka Bible sumno sung manai elambak thar sung no mo thangnani sufficient tai abono sung no kaitono gana talangnen sufficient abusimia sung last time ni sung man kanke oro sung no Paul Timothy no last 17 no tam that the man of God may be perfect truly furnished unto all good works and so ojak sing tam sa ke perfect nani sing kathang tong phruwo kebo perfect ni ya abo sing jotono gobang ma preacher ong sao sing jotono gobang ma baksa quotation ba sao practice man make perfect nani happen anke abo hai abo na ase khani me kebo man perfect me abono sino kharaksa professor samani ke botang practice man make permanent sino practice make man permanent nang jodi no soital sana practice khlaika aga nang permanent soital samang thangnai so abo permanent singi thango nang jodi no soital sayoi tongna no practice khaika kan permanent soital sayoi tongna na no permanent ngi thang abo practice man make permanent sing so baka perfect ya tangke sino justification khlaipro sungno sumsok kri khlaya sumsok kri hini sau sin chau abona sung sumsok kri isingya sung tabok declare se khlaija go sungno kundino sungno sumsok kri khlairia abona sungno sumsok kri hini declare khlaipano haya ka sumsok nakarja kan declare khlaipano sungno sumsok kri chana mairia
sumsong ni take sing sin free khlai aboni bai sung kun dino sumsong ko sago tong kem dino sung perfect ni manya abono that the man of God may be perfect ni man ka sung joto na sawi man omo ke sung tam ke glorifying ni sung joto na glorifying ni bubong kan ka sung abong ke Jisu Kristo je pro nukjak phanya ni haya ka Jisu Kristo sung je pro malai ni afro sung joto perfect mani perfect mana kok na sung oro Paul je sawo Timothy na abono je sung perfect ni man mani kan ke bum hai kan ke sung daily sung Kaitor by relationship nargo jori sanctification umi tong kan ke sung je pro Jisu Kristo by malai ni je pro sung Jisu Kristo by face to face malai ni afro sung perfect nai so afro sung glorifying nai matam sung sin free ni thang nai tai sumsok basago sumsok keringi thangnai sumsok khlaini musu phana afro nang sumsok khlaiya musu ya sang thang khlai Sound failure. ya Oh, naka di ani the problem. Speaker ni amo hanya na network. Naka di ang bo abo no onsu go sini speaker ni connection puila ono kya dera zak tong mani ang phadi sing nasing lai na bono kisa sini bisungo sini brother semai da tong brother semai jodi ning tongkhe nini special number no present khanya na bagai ang no ozoro no yachang nan bai koinai meanwhile sini je speaker bo boni je connections no bo deusha reconnect khanya ni chai tok thung brother semai Tongo tongo. okay okay nini video on dang no Khlaitung. da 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 belai kena hambai jara no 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 ya for Jotono sanja kaham. Kaitono belai ke Hambai. Amake jora kaham bagai. Ani khorang clear no thangona brother Stephen. clear no tong Ang pula nakar semasano tam hamba thangnai last week jora man kahai pana ang rimalia jora wo tam hinba ani nogana wo koroksa kaka thimani ke bongi nukhungo family friend bagi ma thangka angke network bafru kisa issue nongka ang join khanyan naimani haben malia angke tini bo network problem no ro unroken nani mobile ke network skri angke hotspot by se klaima tongsio angke dara magno ba Hambai hanhai anu jorman bagai ang je question and answer je khlailai quiz competition ar manjang na musumani haipono prepare as khlaijakli plus jorob kis sodongka angke tamke youtube o khnai tongo tai belake kahamno ang resam nai abong kangke Jisu ding hormani khorang no khana horoi ang video of khlai resap sina joro connection dok isa purni bagai obono sika pastor Apurba Debbarma
Jisuring hormani korang nokna hore retar jawo angle sumsar no yakare ya pir ketang no sewa o sipka do boyar ketang ayang ni kong ni bahan oh sipka do boyar ketang ayang ni kong ni bahan Pusu bulunggo bolong kupunggo angle mangkado lama menak sengsara sengsa jakpor mankado kawo sanma Pusu bulunggo bolong kupunggo angle mangkado lama menak sengsara sengsa jakpon mankado kawo sanma elem bagrek sawi tuisano tok sawi okado langma okangma elem bagrek sawi tuisano tok sawi okado langma okangma jisuring hormani korang nokna hore rektar jawo angle sengsar no yakare ya pir ketal no sewe oh sipka do boyar ketal ayang ni kong ni bahan oh sipka do boyar ketal ayang ni kong ni bahan Nini kok tayo holong sakawo angle mangkado nokta tisa toribo nobar sibibo kangkung bai kopdi subra Nini kok tayo holong sakawo angle mangkado nokta tisa toribo nobar sibibo kangkung bai kopdi subra sengsar naslebo soitan pemlobo dong sinai kaitor nang ba sengsar naslebo soitan pemlobo dong sinai kaitor ni mongbai jisuring hormani korang nokna hore retar jawo angle sengsar no yakar ya pir ketal no sewa oh sipka do boyar ketal ayang ni kuni bahan oh sipka do boyar ketal ayang ni kuni bahan
Hambai tipangno jororo. Belakang Hambai sin brother semaino hanya hai sengno boni korang ketui baike tini sini pandawo manjagai special number tini yapaman bagai belakang Hambai ang wansugo sini pastor Bhaghya ni boni network budoi belai connection hamyana ang je saimama motengke bo duita phone use lai tongo jorawo kaisa hangke meeting connect khanyan bagai te kaisa hangke nukung sakao azagao bera wine connection na harine aron hoite se wifi share khlaine bo sumai meeting tini join khlaimani kokrei Kaitor je tini singno je sringnani tongmani ba saimoman tongmani ba khnanani tongmani angwan sugo it was sufficient te sing jotono angwan sugo je wansung sini pastor thoimani abo bebang mo singa wansung nomang khana nei sufficiency of the scripture abnoti sini sini pastor sai khnari sai klang thangka pada abono no sing sini khao chomine sing suri wao sing mudu khlai sur lena je tini khnama rong no je Kaitor sing no chuba thung phani sal rogo sing faithfully karakhe bobai bachai tongmanan bagai te ang tini announcement ba oron haken saklai thang sinai norok na balakan Hambai pulan Hambai maruo norok joto no invitation mama by norok join kpk balakan Hambai ang request khaine norok no haino hai norok mangke norok ni poke dia masa mang ni let us multiply Jesus ni ministry unugo bahike multiplication sing jore masa mang nei sing sini nogana ni sini neighbors no bebang no pal khiring khangke I'm sure sini number day by day multiplying nai abo no norok no ang koi nai norok ubu khlailaidi norok chaitok laidi jete nongni nukungni borok ba nongni neighbors no tupai man na tei engka omsung nung siteng tini tabuk ang ojorano closing prayer ni bagai nai tini ni bagai surina ni bagai damak no koisinai damak jori neng tongke please unmute khlainai tini ni closing prayer no neng no sasidi No. khnawdara ni ni bone thik phaikai Ay, network issue to kisa. Daka suriswan. Sukau tongne kapres Kaitor sangnono Hambai ro fanin khairuk mani jarai. Sang kathang tongo. O kathang tongpro ro Kaitor. Nini kok bai sing tori logai Manna ni bagai nini kok no ri tongo. O sang sarni bebak zangjalo sini lang joto zangjalo. Nini elambak ni kok bai simena bebak sugo. Afan tini ni o kok sak mani abono saw nona Hambai Kaitor. Nini kogo bebak ni sakai mung tongo nona Hambai. Hambai ro Kaitor o mike sang kutum laiman ka o program ni bisingti sini sak ni lang mawo tebo ragi basai manani te sak ragi basa mabai sini Christian ta kubu kugrok ni bo borok ni joto ni thayo sang hamari ni buteng ngai tongi manani bagai subadi bobak Kaitor sini joto ni thao nang kok sawi tongdi te joto ni tongmong chamong wansuk mongo nini kok baina teithar jagai beng jagai tongi manani hamari radi sini chaya sugyano nakarti afa nini mong lobjak na bagai sini sakman fola te ringmong simong no nang na samong thepadi hinai Nazaret ni Jisu Kristo ni mong yafa Kaitor ni thani sano amen amen belakan Hambai dara no haike phaide sini tradition sing joto no unmute khlailainai video on khlainai good night hlayan